along any highway in Nigeria road, if anybody dey point your tire, say, "Oga, maybe you dey drive," person just dey point you, dey point your tire, no answer them. Especially Benin Ore Road, it happens majorly in Benin Ore Road. So if you know you are a constant traveler of this Benin Ore Road, listen. If you are coming from Lagos, when you don dey approach Ore, this is what they do. They are normally on bike. Then they arrange themselves like, say, three bike. One person go dey, they dey always carry passenger. They will look tata, they will look like people wey dey come from farm. They dey always blow one way. So as motor dey come like this, you fit just dey drive now, dem go dey come like this. Somebody fit just say, "Oga, oga, oga, oga." He's trying to draw your attention to your car. That one go pass. You ignore am. This is their tactics. Before you drive for 5 minutes, you go see another one again, preferably maybe an old man or old man wey carry another woman for back. They'll come to stop you, say, "Oga, oga, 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 oga." Then before you go again, you come see one rickety car wey dey come out for bush, be like all those motor for farm. You go say, "Oga, oga, oga." If you stop, they will drive near you. Before you come down from your car, go turn round to see wetin dem dey show you, they don from back throway oil, some condemn oil for your car. It will now look as if it's your engine that is bringing out those oil. They are always in a hurry to provide solution to your problem. Don't fall for them. When they don say, "Ah, oga, na your engine don leak oil, so something don happen." So then you now, "Ai, what will I do?" Ah, they come say, "Okay, make one person dey here. Oga, you come down. Oga, you enter this bike. Make we go." They first carry you go one place wey dey along the road, wey you dey area. From there, that one come talk say, "Ah, he no fit do this thing o." Say make dem go Oga Sadiq side. That Oga Sadiq wey you dey go so, na you dem don kidnap so. That Oga Sadiq side wey you dey go, dem just pass corner, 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 corner. Dem no dey dey inside bush. Dem no be real, real kidnapper. Dem don bracket you. Say, "How far? Transfer all the money wey dey your account or we'll kill you." One of my clients, when I be wan anchor a wedding, don fall for this problem before. So please, if you are driving along any highway, person, no matter how person, no stop, no stop, dey go.